Sama seperti yang terjadi pada manusia, kucing juga bisa mengalami batuk yang mengganggu. Namun, penyebab batuk pada kucing maupun pengobatannya tidak bisa sepenuhnya sama dengan manusia. Agar lebih jelas, kamu perlu tahu tentang hal apa saja yang menyebabkan kucingmu batuk dan cara pengobatannya. Apa yang menyebabkan kucing batuk? Pada kucing, batuk paling sering merupakan tanda masalah peradangan yang memengaruhi saluran pernapasan bagian bawah, terutama beberapa bentuk bronkitis. Peradangan ini sering disebabkan oleh infeksi, terutama dengan virus seperti feline viral rhinotracheitis, atau bakteri seperti Bordetella. Cacing parasit, terutama cacing hati, mungkin bertanggung jawab atas batuk dan masalah pernapasan dalam beberapa kasus. Alergi dari berbagai penyebab juga dapat menyebabkan batuk. Kucing dapat batuk karena berbagai alasan lain, termasuk adanya benda asing, seperti rumput yang terhirup di dalam saluran napas, atau iritasi akibat cairan atau gas yang terhirup. Tumor di rongga dada terkadang dapat menyebabkan batuk pada kucing. Namun, batuk pada kucing biasanya tidak berhubungan dengan penyakit jantung. Kapan kucing yang batuk membutuhkan perhatian dokter hewan? Mungkin normal bagi beberapa kucing untuk batuk sesekali. Selama kucing dalam kondisi kesehatan yang baik dan batuk tidak produktif, tidak menghasilkan produksi dahak atau ingus, perhatian dokter hewan tidak segera diindikasikan. Namun, jika batuk berlanjut selama lebih dari beberapa hari, kondisinya parah, produktif, berulang secara konsisten, atau jika kucingmu tampak sakit maupun kehilangan berat badan, segera konsultasi dengan dokter hewan. Bagaimana cara mengobati batuk pada kucing? Perawatan tergantung pada diagnosis dan kondisi medis kucingmu. Pengobatan simptomatik dengan obat dekongestan, tipe obat-obatan yang digunakan untuk meringankan hidung mampet pada saluran pernapasan atas, dapat membantu dalam kasus ringan. Jika diagnosisnya menular, baik sebagai infeksi virus primer dengan infeksi bakteri sekunder atau infeksi bakteri primer, pemberian antibiotik kemungkinan akan memberikan perbaikan yang cepat. Antibiotik biasanya akan diresepkan setidaknya selama 2 minggu, jika tidak lebih lama.